Hnub no peb tuaj ua teb ntawm no nawb, sawv daws los saib os. Kuv yuav thaij tej yam zoo zoo nkauj rau nej saib na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Peb nyob teb chaws Thaib no mas muaj txhua yam zoo nkauj. Os, sawv daws los saib thiab os. Thaij tej no tej thaum nej ua teb sab sab nej tau los so, nej ho tau saib. Peb Hmoob tes tsis hais leej twg li yeej khwv khwv tsis muaj sij hawm li, tiam sis tsuas yog xyeej sij hawm thaum los noj su so me ntsis tej ntawd xwb, ho nrog saib thaij tej no rau peb tau saib tej thaum sab sab los nkaum tshav tej ntawd. Kuv yuav thaij tej yam zoo zoo nkauj rau nej sawv daws tau saib. Tej yam zoo nkauj ces yog tej no xwb. Peb mas saib tej paj no tsis tshua tseem ceeb tiam sis luag lwm haiv neeg nab thooj thiauj mas lawv saib cov paj no tseem ceeb heev, lawv tuaj thooj thiauj tej chaw no kawg li. Luag lwm haiv neeg mas lawv taij tej paj zoo nkauj li no saib ces lawv kaj kaj siab ces ua rau lawv zoo nkaus li lawv muaj kev kaj siab ces ua rau lawv lub neej kuj cia li vam meej li thiab. Thaij tej no rau peb tau saib tej chaw no, nab thooj thiauj kuj nyiam tuaj saib kawg li thiab na. Hnub no ces peb tuaj de kas fes, peb tuaj de kas fes, kuv thaij kas fes rau nej tau saib. Kas fes zoo nkauj kawg li. Leej twg tuaj de kas fes kuj tau nyiaj thiab os, leej twg lub caij no yog nyob xwb los kuj de kas fes tau nyiaj kawg li thiab. Peb tuaj de plas kas fes no, plas no rau pub tod, ntawm pub pem, peb tuaj de cov kas fes no tau nyiaj kawg li thiab os. Kas fes siav kawg li. Saib tej kas fes no ua rau yus kaj siab lawm hov ntau. Sawv daws tuaj de kas fes mooj kawg li. Nej tuaj de kas fes los? Puas zoo de thiab os? Ha? Tsis zoo de li thiab los? Zoo nkaus nej de mooj kawg li, tau nyiaj heev a. De kas fes mooj kawg li, de kas fes thiaj tsis nyuaj siab lawm sawv daws. Cia siab tias ib ntsis yuav tau nyiaj. Kas fes zoo nkauj kawg li. Cov no cov uas sawv daws de tau los es laus pav muab coj los xim ziab ntawm no na. Ntawm no yog lub kheej xim kas fes. Saib tej no thiaj li kaj siab lawm. Tej thaum ua teb sab sab los nrog peb saib ua ke thiab li thiaj tsis nyuaj nyuaj siab ne. Lub no yog lub thaum uas xim tas lawv muab coj los tsaug, tsaug kom huv ces lawv mam coj mus, lawv coj mus ziab tom no na. Kuv thaij tej chaw no rau nej saib. Lub kheej xim yog lub no, lub xim, lawv xim cov kas fes no, cov zoo nkauj ces poob rau pem lub phiab pem, ho cov tawv ces poob nram no. Cov tawv kas fes, xim tau tawv kas fes ntau kawg li. Lawv xim tau ces lawv muab coj los tsau li no. Lawv muab coj los tsau li no, lawv mam muab tsaug rau tom lub pas tas kuv hais tom no. Cov zaub no mos tshaj plaws, ntxim qab tshaj plaws. Cov no yog taum mog na, taum mog ces yog hom uas peb cov laus xis tshaj plaws. Cov laus thaum nej pom cov taum mog no ua rau lub neej yav thaud cog cog yeeb tej taum mog mos mos, de coj los hau noj ntswg kua txob qab kawg li. Cov no yog txiv puam leej kauv, txiv puam leej kauv nyeg na cov no, lawv cog txi tau ncw tshaj plaws li. Cov no yog txiv plab nyug, peb Hmoob hu ua txiv plab nyug, ho neeg Thaib lawv hu ua mas noom. Cov no yog mas noom na. Peb teb chaws Thaib no muaj ntau yam zoo nkauj kawg li. Nej pom no pab nias taub tes rau kuv, kuv thiaj li muaj sij hawm thaij. thaij tej yam zoo nkauj rau nej tau saib na. Kas fes, kas fes txi ncw kawg, saum phooj ywg, kas fes zoo nkauj kawg li. Saib tej kas fes no tag kaj siab lawm hov ntau. Kuv yuav thaij toj roob hauv pes rau nej tau saib. Pom no ho pab nias tau tes rau kuv no thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Teb chaws no toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus, nyob tau kaj siab tag nrho. Toj roob hauv pes nyob tau ntxheeb yees, txhua yam zoo nkauj ua rau peb kaj siab. Kuv lam los seem suab me ntsis rau peb tau mloog. Teb chaws no nyob tau zoo nkauj kawg nkaus, toj roob hav nyob tau ntxheeb yees. Kuv los ntsib nej li no xwb, kuv thaij me ntsis no rau peb tau saib. Pom no ces pab tiv tas kuv, kuv yuav thaij tej chaw zoo zoo nkauj rau nej tau saib na. Peb saib tej chaw no rau tej lub sij hawm peb tau los nyob nkaum tshav, peb tau saib ua kev kaj siab yom. Saib tej kas fes no, peb tuaj de kas fes, sawv daws de kas fes nroo ntws tim tej no na. Yuav yuav nyiaj ces de kas fes xwb. De kas fes no ib hnub tej tug nrawm nrawm kuj tau 1000 tawm thiab 1000 tej ntawd thiab, kuj tau nyiaj kawg li.